Walɛ. Nɔmɔ permission Kuɔth min ŋäc kɔn ɛ ɣöö ŋɔak diaal tekɛ nhiamdɛ. Dɔ̱ŋ jɛn cäŋ wal nɛmɛ cɛ rialikä mɔ ɛn ɣöö banɛ poth kuën mɔ banɛ la̱t. Nɛy ti cɛ rialikä bä bi te thi̱n kɛ kɛn nɛy ti te thi̱n tin täämɛ. Pärɛ kɛ pan, pärɛ kɛ gua̱th diaal tin ci wä jɔk kä pärɛ kɛ tɔ̱ te nhiam tɔ. Kɛ ɣöö min görkɛ ni jiäk nath kɛ Kuoth, kä görkɛ ni ɣöö ba Kuoth la tɛth lɔaac kɛɛl ɛ nɛy diaal. Kä bɛ rɔɔdu mat rɛy kä min go̱o̱r kɔn ɛ, ɛn ɣöö dee kɔn ɛ nyuɔ̱th ɛ min cakɛ lat nhiamdu ram min luth nɛy jɛn ɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ci duel Kuɔth kɛɛliw cɛ ɣöth gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ ɣöö pan bä cɛ cu jɔɔc ɣöö nɛnɛ ca duel Kuɔth luny ni thiaŋ kä jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca kuën, ca bilɛ lat ɛn wanɛ. Ca duel Kuɔth ca luny kɛɛliw ci na wä kɛ program ni tëë dhiac kɛ tëë dhɔ̱ŋ kɛ nhiam kɛnɛ program ni tin kɔn na tin ca dhɔ̱ŋ piny. Ca tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɔ ci Kuoth rial kɛn wal lɔcdan tɛth. Kɔn tëëkɛ min ca pal thöp ni wen, thilɛ pal dɔ̱diɛn ban thöp. Bi wänɛ kɔn rɛy kɛ tin dee kɔn kɛ lat kɛ kui̱ program ada. Walɛ te kɔn kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ca gaat ti dieth, kä te kɔn kɛɛl kɛ nɛy tin ca dieth ɛ kɛn. Tin kɔn jakä banɛ ben nyuur kɔn dieth tin kɔ̱kiɛn tin ba ben jek rɛy ŋäthä, tin banɛ ben ŋi̱eec. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Go̱r kɔn ɛ wä banɛ kuën banɛ gɔɔydɛ liŋ kä nɛy tin kɔn ca gaat dap, nɛy tin thöp kɛ ɣɔ̱k kɛn ram ca ka̱m ɣɔ̱k. Nhɔakä jɛ ɣöö bikɛ ben nhiam kɛ ɣöö bikɛ kɔn mi lat gɔɔy kuëndiɛn. Cikɛ gɔw wädi kuën cɛ gɔaa kɛ ɣɔ̱kdan di. Ci ɣɔ̱kdan di cop ɣɔ̱kdan di jɔ̱ɔ̱r. Bakɛ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p malä mi te jɔ̱ɔ̱r. Kiɛ ba nyal thuk wi̱cdɛ lɔaac. Ɛn ɣöö ba ben lat kɔn nɛy da̱ŋ rɛw tin ca gaat daap. Gua̱n nyal bɛ ben kä bɛ gua̱n wut bɛ ben. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Banɛ jɔw nhiam liŋ kä gua̱n nyal kä jɛ ram mi lar ɛn ɣöö yɛn in ti la nin duel Kuɔth kiɛ ruëc duel Kuɔth ɛmɛn buɔ̱n ŋäthä kɛɛliw. Nɔ ci mi gɔaa ben rɛy dhɔaarä kɛ ɣöö ci nyaatdä jɛ lar ɛn ɣöö ba kuɛn kɛ cäŋ däär. Nɛy tin ci ben kä jɛ, mɔ ci gɔaa kä jɛ mɔ, lotdɔ bɛ la̱t kɔn kɛ bä rɔ̱dan mat rɛy nɛn mɛ gɔaa kɛnɛ liɛŋ in thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ kuɛn nɔŋ rɛy duel Kuɔth kä jɛ. John.